Гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ куыст хъӕуы фӕахадгӕдӕр кӕнын. Уый тыххӕй ӕрдзырдтой гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ сӕрмагонд семинары. Ӕмбырды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ахсджиаг у профилактикон куыст кӕнын. Уый тыххӕй та хъӕуы мониторинг аразын. Дӕнцӕгӕн ӕрхастой дохтыртӕ ӕмӕ фӕллойадон экспертон къамисмӕ цӕрджытӕй сӕ хъаст чи бахаста, уыдоны. Уым сын ӕмбӕлгӕ хуызы, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уый ӕвдисӕн гӕххӕтт не снысан кодтой. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй арӕхдӕр сӕрмагонд гӕххӕтт снысан кӕнынц, кӕмӕн нӕ фембӕлы, уыдонӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ тох кӕныны управленийы разамонӕг Цгъойты Тамерлан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕхсӕнады курдиӕттӕм хъӕуы ӕргом раздахын, уӕлдайдӕр та социалон хызӕгты. Арӕх цӕрджыты ныхӕстӕ кӕй ницӕмӕ ӕрдарынц, уымӕ гӕсгӕ ӕххуыс агур фӕсидынц мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Мы должны ликвидировать недостатки законодательства, мы должны обеспечить прозрачность системы, открытость ее, чтобы граждане, проживающие в республике, они могли иметь возможность на законных основаниях в минимальные сроки получить требуемую им государственную или муниципальную услугу. Это наша с вами задача. Очень много повторных жалоб. Повторная жалоба, она уже рождается после того, как человека, то, что он написал жалобу, свои доводы изложил, они просто не удовлетворяют его. И я думаю, что в основном 90% эти жалобы, они бывают обоснованы. Более тщательно подходить к разрешению указанных жалоб, потому что также из-за несвоевременное и некачественное рассмотрение указанных жалоб в соответствии с федеральным законом также предусмотрена административная ответственность. Мы вот буквально недавно мы привлекли несколько человек к органам местного самоуправления.